yayi tithokoze Mulungu chifukwa cha ubwino umene ali nawo pakati pathu, makamaka kutipatsa moyo komanso kutipatsa nthawi yoti tikhalenso tili kupitirira kuphunzira mawu a Mulungu. Tiyamikire aziphunzitsi onse amene anatiyambira kuphunzitsa makamaka mawu osiyanasiyana, maphunziro osiyanasiyana kuyambira dzana komanso dzulo. Lelonso tikhalanso tili kumva mawu a Mulungu kuyambira mu nthawi imene ndayima pakati panu. Phunziro limene ndinapatsidwa kuti ndiphunzitse kapena kuti ndapatsidwa kuti ndiphunzitse, ndikufuna kukukumbutsani makamaka zokhudza magawo asanu achipembedzo. Magawo asanu achipembedzo. Makamaka poyika mutu umenewu okamba zokhudza magawo achipembedzo, amafunanso kuti tiwunikirepo makazi nkhani ija yokhudza mayitanidwe komanso kulankhulapo zokhudza dongosolo la Mulungu pa nkhani yokhudza mgonero. Tikamati zokhudza dongosolo la Mulungu pa nkhani ya mgonero, makamaka tikhala tili kuwunika pamene anzathu ena amakhala ali kuyimba nyimbo pa nthawi yodya mgonero, pamene ena ife ndamene sitimba nyimbo pa nthawi yodya mgonero. Choncho panenera kuti tidziwe kuti cholondola kuchokera ku buku lopatulika la Baibulo limatanthauza chani. Poyamba tinene kuti kodi tikamati kupembedza ndi kutani? Kupembedza ndi mchitidwe wa kupereka sembe. Mchitidwe wopereka sembe ndiwo umene umatchedwa kuti kupembedza. Tangosiyanira napo mmene anzathu achipangano chakale ankapembedzera posiyanitsa ndi ife achipangano chatsopano mmene timapembedzera. Mongokumbutsa mmene anzathu mchipangano chakale ankapembedzera, ankapembedza motere. Munthu akafuna kupembedza, choyamba amamanga guwa la sembe, ndipo amatenga nkhuni kuyika pa guwapo, amasonkha moto, amayikapo nyama. Tsono akatero munthuyu amakhala kuti ali kupembedza, akuwotcha sembe. Sembe imeneyo kuti udziwe kuti Mulungu walandira, chifukwa inali ndi chofukiza kapena utsi ndi umene umaulula kuti sembe yakoyo Mulungu walandira kapena wakana. Mwachitsanzo pamene timaona pa Genesis chapter 4 kuyambira verse 1, timamva zokhudza Kaini ndi Abele amene adamanga maguwa sembe. Tsono iwowo atamanga maguwa sembe, Abele anatenga nyama yochokera ku nkhosa ndimene anayika pa guwa la sembe, pamene Kaini anatenga zimene amalima mthaka noyika pa guwa la sembe. Tsono Mulungu analandira sembe yochokera pa guwa limene anamanga Abele. Chinamudziwitsa kuti Mulungu walandira sembe ndi utsi ochokera pa guwapo umene umalozera kumwamba, pamene utsi ochokera pa guwa la Kaini unangokhala ngati wangokulungika, wangowazika. Pamene panadziwitsa kuti Kaini Mulungu wakana sembe yake. Tikachoka pa Genesis chapter 4 timaona pa Genesis chapter 8 verse yake ya 20 ndi 21. Pamene chigumula chitapita, Nowa ndi ambanja mwake atapulumuka, anaona nthawi yabwino kuti apembedze Mulungu. Iwonso anamanga guwa la sembe, anasonkha moto, anayikaponso nyama. Atatero ndiye kuti iwowa anapembedza. Tikatha kuona kupembedza kwa Nowa, timaona kupembedza kwa Abrahamu pa Genesis chapter 22 kuyambira verse 9 ndi mpaka na verse 13. Timamva kuti atapita kumapiri kuja a Moriya, adamanga guwa la sembe, anayikapo nkhuni, anasonkha moto, ataleke Mulungu anampatsa kuti awotchere sembe. Abrahamu nayenso anapembedza. Mukaona muchipangano chakale kapembedzedwe kawo amapembedza
munjira imeneyi yomanga guwa lansembe, kusonkha moto, ndipo pamenepo amakhala kuti ali kuwotcha nsembe. Pamene ife mu pangano chatsopano sitimapembedza munjira imeneyo, pa 1 Petro chapter 2 mu verse yake ya 5, Petro akunena kuti inu ndinu miyala ya moyo amene Mulungu wakutengani kumangira nyumba ya uzimu umene ndi mpingo. Choncho inuyo ndinu ansembe amene muzipereka nsembe kwa Mulungu, nsembe za uzimu zimene Mulunguyo adzalandira nsembe zanuzo mwa Khristu Yesu. Chimene amafuna kunena Petro apa ndi chonena kuti ife tonse amene tili a Khristu ndife ansembe ang'onoang'ono, koma pali wansembe wamkulu amene ndi Ambuye wathu Yesu Khristu ali kumwamba, amene nsembe zathu za uzimu tikazitumiza kumwamba zimakafika m'manja mwa Khristu Yesu, ndi amene amakhala nayo nthawi yopereka pa guwa lansembe la Yehova. Ndiye kuti Yehova amalandira nsembe zathu kudzera mwa Khristu Yesu. Choncho pamene akunena kuti timapereka nsembe za uzimu, amafuna kutanthauza chani? Mwachitsanzo tikabwererako mu pangano chakale, Davide analankhulapo mawu awa pa Masalimo 141 verse yake ya 2, pamene pa Davide adanena kuti pemphero langa liyikike ngati chofukiza pamaso panu. Davide amalankhula ndi Yehova kuti pemphero langa liyikike ngati chofukiza pamaso panu. Amafuna kutanthauza kuti ngati wina wamanga guwa lansembe, pamenepa nawotcha nsembe patuluka chofukiza, ndi ine amene ndikupereka pemphero, tonsefe tasankha njira zosiyana koma tili kupereka nsembe pamaso pa Yehova. Choncho pemphero ndi chimodzi chimene ife Akhristu timaperekera nsembe pamaso pa Mulungu. Komanso tikaona pa Efeso chapter 5 verse yake ya 2, pamene pakunena kuti pamene ife timachita zopereka zathu, tikamachita chopereka, pamenepa ndiye kuti ife tikupereka nsembe. Komanso tidziwe kuti pamene tili kumuimbira Mulungu nyimbo, timakhala kuti Mulunguyo tikumuyamika, tikumulemekeza, tikulankhulapo za chifundo chathu. Choncho chopereka, pemphero, kuimba ndi zina zomwe zimapereka nsembe kwa ife kupereka kwa Mulungu. Komanso pali nkhani yokhudza mgonero umene wayikika pakati pathu, imene inakhala nsembe ya Mulungu yopereka mwana wake Yesu Khristu pa mtanda chifukwa cha ife. Ifenso tatengako mbali pa nthawi ya chipembedzo pokumbukira za imfa imeneyo. Komanso sitiyiwala kuti Mulungu amakhalanso ndi nthawi imene amalankhula nafe. Choncho magawo asanu amene buku lopatulika Baibulo limakamba, tikukamba za pemphero, tikukamba za kuimba nyimbo, tikukayamba za kumva mawu a Mulungu, timakamba za mgonero, komanso timakamba za chopereka. Zimenezi zimakwanitsa magawo asanu. Amapezeka bwanji magawo asanu buku lathu lopatulika Baibulo? Pa Machitidwe chapter 2 mu verse yake ya 42 akambapo zinthu 4. Pamene pa Luka polemba wanena kuti ndipo iwo anali chikhalire mchiphunzitso cha atumwi 1, ndi mchiyanjano 2, kunyema mkate 3, ndi mapemphero. Pamene ndiye kuti akukambapo za zinthu 4, pamene akukamba za chiyanjano akukamba za zopereka zathu. Akamakamba za kudyama mkate akukamba za nthawi imene timakumbukira imfa ya Ambuye ponyema mgonero, wakambanso kuti ndi mapemphero. Pamene anena kuti mchiphunzitso akukamba za kukhala ndi kuphunzitsidwa mawu a Ambuye. Nanga gawo la kuimba nyimbo limapezeka bwanji? Nzoona ali kuti Akhristu akakumana pamodzi akhala ali kuimba nyimbo monga amene amachita magawo enawo 4. Ndipo nkhani ya kuimba timayipeza pa Efeso chapter 5 mu verse yake ya 19, komanso Akolose chapter 3 mu verse yake ya 16. Choncho mu ndimene timapezera magawo asanu m'buku lathu lopatulika Baibulo, kumene ndiko kupembedza kwathu mu pangano chatsopano. Choncho inu ndine ndikukhulupirira pa nkhani yokhudza kupembedza m'magawo asanu palibe china chilichonse chimene abale ndi alongo amatsutsana, kotero kuti mu ndimeyi nangoyeso kukumbutsani mmene mpingo wa Ambuye
chipangano chatsopano timapembedzera Mulungu wathu posiyanitsa ndi kapembedzedwe ka anzathu mchipangano chakale amene amachita ngati akupereka sembe zakuthupi, pamene inu ndine timapereka sembe zauzimu kwa Mulungu. Choncho monga ndanena kuti cholinga cha phunziroli kuti tigawanepo maka zokhudza nkhani ya mayitanidwe, kenaka tidzakambapo zokhudza kuimba kapena kukhala osayimba pa nthawi yodya mgonero, monga zinthu zina zimene zilipo m'magawo amenewa. Kodi machitidwe kapena kuti mayitanidwe, kodi ndi gawo lina lapadera muchipembedzo? Kuti tizikhala ndi mayitanidwe muchipembedzo, kodi ndi gawo la nambala 6? Yankho ndi ayi. Tili ndi magawo asanu amene tawakamba mu nthawi yoyambayi. Choncho mayitanidwe si gawo lapadera. Nanga amapezeka bwanji mayitanidwe pokhala si gawo lapadera? Tikamawerenga buku la Machitidwe chapter 2 verse 37 kulekeza verse yake ya 41, buku limeneli tiyese kuwerenga. Machitidwe chapter 2 verse 37 tiwerenga mpaka na verse yake ya 41. Tatsegula buku la Machitidwe chapter 2 ndime yake ya 37. Pa 37 akunena motere. Pali mawu otsogolera amene akunena kuti otembenuka mtima oyamba. Pa 37. Koma pamene anamva ichi anawaswa mtima, natituka Petro ndi atumwi nawo. Tidachita chiyani amuna inu abale? Koma Petro anati kwa iwo, lapani batizidwani yense wa inu m'dzina la Yesu Khristu kuloza kuchikhululukiro cha machimo anu, ndipo mudzalandira mphatso ya Mzimu Woyera. Pakuti lonjezano lili kwa inu ndi kwa ana anu ndi kwa onse akudali, onse amene Ambuye Mulungu wathu adzayitana. Ndipo ndi mawu ena ambiri anachita umboni nawo adandaulira iwo, nanena, mudzipulumutse kwa m'bado uno wokhondakhonda. Pamenepo iwo amene analandira mawu achi anabatizidwa, ndipo anawonjezedwa tsiku lomwelo anthu ngati zana 3,000. Zikomo kwambiri. Luka polemba bukuli pa verse 37 wayamba ndi mawu akuti pamene anamva ichi. Maonena kuti ndipo pamene anamva ichi anamva chani? Tsiku limeneli ndi tsiku limene mpingo unayamba mu mzinda wa Yerusalemu. Inalinso nthawi imene Ayuda anali ndi phwando lija la Pentekoste, amene iwo atachoka pa phwando lawo la Pentekoste anadzafika pamene panali atumwi. Anawapeza atumwi ali kulankhula malilime. Tsono iwo Ayuda atasokonezeka ndi ichi, anayamba kuwachedzerera kuti atumwi akhuta mowa kapena kuti aledzera. Pamene pa Petro anakwaniritsa chimene Yesu analankhula pa Mateyu chapter 16 mu verse yake ya 18, kuti ndikadzakhazika mpingo wanga pa thanthwe ili, iweyo ndidzakupatsa mafungulo kapena kuti makiyi, ndi amene udzalankhule pa tsiku limenelo kuti anthu adziwe ndi kulowa mu ufumu wakumwamba. Tsono taonani kuti Petro atamva maonena kuti Ayuda asokonezeka pamene atumwi akulankhula malilime, aunena kuti akhuta vinyo wa lero, ndiye Petro adayimirira nayamba kuwawuza kuti anayamba kuwalankhula mawu. Musaganize kuti awa akhuta vinyo. Ichi chimene adanena mneneri Yoweli, kuti m'masiku otsiriza Mulungu adzathira cha mzimu pakati pa ana anthu. Komanso mukumbukire amene uja munampachika Ambuye wathu Yesu Khristu, amene uja munampachika uja Atate adamusankha kukhala Ambuye komanso ndiye Khristu. Koma tsopano inu mudatenga amene uja mudamupha, kumene kuli kulakwa kwakukulu. Tsono dziwani kuti amene uja adauka, adanyamuka pa dziko lapansi ali kumwamba, tukamba lero ali kudzanja lamanja la Mulungu kumwamba, komanso ndiye amene adzabwere kudzaweruza dziko lapansi. Ganizirani kuti tsono anthu amenewa
amene amauzidwa ndi Petro pa nthawi imeneyi ndi amene adavotera kuti Yesu Khristu apachikidwe, zinawakhudza bwanji mu mtima mwawo? Anazindikira kuti anachita chinthu choyipa kwambiri. Petro atatha kuwatsegula maka powalalikira, powaunikira chimene chachitika. Ndiye chifukwa Luka wayamba ndi maonena kuti pa Mateyu chapter 2 verse 37 maonena kuti ndipo pamene iwo anamva ichi, aunene chimene Petro amachita mbasulacho ndiye chimene anthu anamvacho. Anamva mawu a Mulungu, anamva uthenga wabwino. Ndiye chifukwa chake anthu aja zinawakhudza mu mtima, ndiye anafunsa kuti tichite chiyani amuna inu abale? Ndiye Petro anawayankha kuti lapani, batizidwani yense wa inu mu dzina la Yesu Khristu kuloza ku chikhululukiro cha machimo anu, mukatero mulandira mphatso ya Mzimu Woyera. Anthu amenewo atamva uthenga umenewu, pa verse la 41 anena kuti pamene iwo analandira mawu ake anabatizidwa. Ndiye kuti mayitanidwe si gawo lina lapadera, ndi zotsatira zochokera ku uthenga umene Petro analalikira. Ndiye tsopano anthu akalalikidwa, akakhudzidwa, pamene amalalikiramo amakopa, amalimbikitsa, amapatsa chilakolako kuti iwo achoke mu zoyipa ayanjane ndi Mulungu. Choncho chifukwa chake mayitanidwe ndi zotsatira, ndi zipatso zobadwa kuchokera ku uthenga wabwino. Pamene pali uthenga wabwino, ku uthenga wabwinoko ndiye mayitanidwe. Mayitanidwe si chinthu china chapadera ayi. Ndiye chifukwa chake tunena kuti ngakhale uthenga wabwino ukalalikidwa, anthu okhudzidwa ndi uthenga wabwino akabatizidwa kapena akavomereza machimo kuchokera mu uthenga umenewo, sizitanthauza kuti kwabadwa gawo lina la nambala 6 ayi, koma uku nkumalizitsa zotsatira zakulalikira uthenga wabwino. Nthawi zina anthu amafunsa kuti kodi nanga n'chifukwa chani mayitanidwe akabwera? Pamene mayitanidwe abwera, anthu akathandizidwa, ndi pamene pamabwera gawo la mgonero. Kodi sizitanthauza kuti anthu amene amalapa yapa amalapa chifukwa choti adye mgonero? Yankho lonena kuti ayi, ngati munthu amalapa chifukwa choti akudya mgonero, kumeneko sulapa ayi, umalapa mu njira yolakwika. Awa adalapa chifukwa chani? Adali ochimwa, ndipo chifukwa chakuti anali ochimwa anali otayana ndi Mulungu. Ndiye munthu amalapa kuti abwere pa ubale ndi Mulungu, osati ulapira kuti ndye mgonero ayi. Tangoganizani, ife kuno kwathu ku Malawi chipembedzo tidachiyala motere posiyanira napo ndi mina anachiyalira chipembedzo m'mayiko wena. Ife timayamba ndi pemphero, tiyimbapo nyimbo, timabwera pa ulaliki, timabwera pa mgonero, timabwera pa chopereka. Tidachiyala motero chipembedzo chathu kuno ku Malawi kapena kuno ku Africa. Koma m'mayiko wena chipembedzo sanachiyale motero, anachiyala motere. Amayamba pemphero, amabwerapo nyimbo, amabwera pa mgonero, amabwera pa chopereka, amamalizira ulaliki. Ndiye kuti ngati awo amamalizira ulaliki, ife ulaliki uli pa nambala 3. Ndiye popeza ulaliki ndiye mayitanidwe, anzathu aku Amerika ndiye kuti mayitanidwe amachitika kumapeto chifukwa chakuti ulaliki wawo adawika kumapeto. Pamene ife mayitanidwe amakhala yapa chifukwa chakuti ulaliki wathu ulipati uli pamenepa, chifukwa mayitanidwe ndi zotsatira zochokera mu ulaliki. Ndiye ngati kukanakhala kuti anthu amalapa pa mayitanidwe chifukwa chokonzekera mgonero, kodi ku Amerikawa akadachiyala motero? Chifukwa ku Amerikako ndiye kuti amavomereza tchimo, amapita kukabatizidwa, mpingo utadya kale mgonero, utachita kale chopereka. Ndiye munthu azinena kuti ayi nilapira chifukwa cha mgonero, wawiki amawa ulapira wawiki amawa. Chifukwa ukavomereza tchimo,
ufuna ubatizidwa chifukwa choti udye mgonero. Ili ni mpingo mgonero ndi choperekezana ndi kale. Izi ziwulula kuti sitimalapa chifukwa chokonzekera chani. Ngati udalapa chifukwa chokonzekera mgonero, sudalape. Palasilalikena aziphunzitsena tikafika pa nthawi ya mayitanidwe. Ndamene timapangitsa Khristu kuti azisokonezeka chifukwa timauza kuti nthawi ino yolindana. Mudamvapo anthu aonena kuti pa mayitanidwe paja nthawi yolindana. Kodi mawu akuti ulindana m'Baibulo amapezeka pa buku lanji paja? 1 Korinto chapter 11 verse 33. Pamene pali nkhani ya mgonero ndi pamene pali mawu akuti lindanani. Ndiye tsopano ngati mlaliki kapena m'busa awauza Khristu kuti nthawi ya mayitanidwe iyi nthawi yolindana, afuna watanthauzira chani? Afuna wauza kuti tudikira wali m'machimo oyeretsedwe tidye mgonero kumene kuli uzondotsa malembawa. Tumvana mfundo imene yanu? Eya. Paulo pamene amatilindanani pa nkhani ya mgonero ndi nkhani ina. Ndifikapo pa nthawi imene tikambepo zokhudza mgonero, paja ndinanena kuti pa phunziro lathu tikawunikirana pa nkhani ya pamayitanidwepa tikambaponso pa nkhani ya kuyimba pena kusayimba pa nthawi ya mgonero. Ndiye timvetse mawu akuti lindanani amene ali pa 1 Korinto chapter 11 verse 33 amatanthauza chani? Samatanthauza pa mayitanidwe ayi. Osadzatchulanso mawu awa pa mayitanidwe. Akhristu mumapatsa chiganizo chimenechi kuno ali tilindanemu tidikira oli m'machimo ongakanike kudya mgonero. Ndiye talinde tadikirire okalapa nkudziyeretsa yapa opeze mwayi odya nawo. Kuononga mpingo. Ngati munthu atamalapa chifukwa choti afuna udya mgonero, afuna ulalikira kuti ndiye kuti kulapa timene lulapa la Sande. Chifukwa la Sande ndi pamene pamakhala cha pamakhala mgonero. Koma ndi zoona ya nkoloti ayi. Kulapa ndi nthawi ina iliyonse ndi tsiku lina lililonse. Ndikupatseni chitsanzo cha mmene tingayenera kulapira machimo wathu kwa Mulungu. Timachimwa m'magawo atatu. Ndipereka njira zitatu zimene anthu timachimwa nazo. Ndiyambire njira yoyamba. Tese kuti ineyo ndili kumunda ndinekhanekha nulima. Ndiye khasule dzajowa nkunipweteka ine nkutukwana. Ndili kumunda ndinekhanekha natukwana chifukwa cha ululu okhasu. Ndiye pamene ululu watha nkuzindikira kuti sindinalankhule bwino. Pa Efeso 4 verse 29 amanena kuti nkhani yovunda isatuluke pakamwa pathu. Koma ine ndatulutsa nkhani yovunda ndawukira mawu a Mulungu. Pamene ndazindikira pamande pamene mpino khasuna ni gundapa, ndazindikira kuti ndinalakwa. Amene wadziwa kuti ine ndinalakwa ndi Mulungu yekha. Ndiye nditani pa tchimo limeneli? Ndikire la Sande. Nkauze mpingo, nkauze Mulungu kuti nkadye mgonero. Tchimo limeneli lodziwa ine ndi Mulunguli ndiyenera kugwada pasi ndivomereze ndi pakamwa panga kuti Mulungu khululukireni. Ndalankhula mosemphana ndi inu. Ndipo ngati zimenezo walankhula ndi pansi pa mtima, ndiye kuti Mulungu wakukhululukira zimenezo zatha. Palibenso chifukwa choti udzimirire kumpingo. Ineyo ndulapa chimo. Ni kumunda ndatukwana. Nde uri mpingo urani. Njira yoyamba imene muyenera kuimvetsa, timalapa kwa Mulungu. Ndiye ngati nachimwa pamande ndazindikira kulakwa kwanga, pamande pomwepo nditani? Ndipepese kwa Mulungu munikhululukire. Ndiye palulakwa kwa chiwiri, kulakwa kwa njira ya chiwiri, munthu ndi munthu mnzake anthu awiri alakwirana,
Baibulo limatizirani ngati ine ndalalika kubwalo talakwirana, ine ndazindikira kuti alalika kubwalo na alakwira, ndichite bwanji? Nkayimirire kumpingo hayi ine ndulapa tchimo tidakangana ndo kubwalo ndiye lirani. Pa Yakobo 5 verse 16 anena kuti muvomerezane wina ndi mnzake kuti machimo anu atani akhululukidwe. Ndiye ngati ine ndapita kwa alalika akubwalo amene tikudziwana kuti dalakwirana tipepesana, ndiye kuti akubwalo ngati wasankha kuti andikhululukira, pamenepo ndiye kuti nkhani yatani yatha. Ndiye ndizikepereso ku charity aine ndayima pano ndulapa tchimo ndidase mpana maganizo ndo kubwalo ndiye tidakambirana zidatha ndiye tsono tita mari mpingo urani poti zinthu zomwe tidakambirana zidatha ndiye mpingo urani. Mulungu afuna chimene achidachitikacho, ndipo popeza Mulungu amafuna chimene chidachitikacho linga tidasempana maganizo tikumane tikambirane zithe, ndiye ngati zatha ndiye kuti zatha ndithu. Koma pali uchimo kwa nambala 3. Kuchimwa uku uyo ofilingisono okomsanduliza otenga buluku manja omachite chigolo mpingo wa Yesu uja ine mbilimbwe umanama kuti wa Yesu apa ngasizo timanena ife mpingo sudzapulumutsa munthu unyozetsa mpingo. Nachimwira Mulungu nachimwiranso mpingo nanyozetsa mpingo. Kodi chimo ili ngalapile mnyumba basi zatha? Ili ndiye mbwela pa mpingo ndithu. Kodi tumfana pamene pali chimene ludzalapa pamaso pa mpingo ndanyozetsa mpingo khululukireni. Ndidalakwira inu mpingo maso ndani ndalakwira somo. Koma amene amalapira chifukwa cha mgonero ndiye kuti uchimo uliwonse azansunga adikira Sande. Ndiye akapeza somlaliki osakhazika mamuku thaino yolindana aleya pamenepo ndiye abwera ndalapa chimbo nikumunda nekha marutukwana ndithu masatana inu timalapa nthawi ina iliyonse. Mayitanidwe sabwera chifukwa chokonzekera mgonero. Ndikukumbutseni kuti msonkhano wathu tinayamba lachisanu. Nthawi imeneyi lachisanu dzulo loweruka takhala tulalikidwa mawu a Mulungu eni. Nukupa kuti pakalalikidwa mawu a Mulungu pamakhala nthawi ya mayitanidwe. Kodi mayitanidwe adzulo mmakonzekera mgonero? Koma amachitika chifukwa chopereka mwayi kwa amene atsutsika ndi uthenga wabwino umene walalikidwa kuti avomereze tchimo lawo kapena kuti akabatizidwe chifukwa wamva uthenga wabwino. Uvomereza tchimo kumakhudza pamene iweyo ululapa pamaso pa Mulungu basi. Mulungu ndi amene ufunika umulapire chifukwa munthu ukachimwa ngati poyamba mmendera limodzi ndi Mulungu ndiye ukachimwa mumatayana ndi Mulungu. Ana Israeli aluyendera limodzi ndi Mulungu nthawi ina adayenda mu uchimo ndi aliyenda mu uchimo ndi Mulungu odatayana. Ndiye chifukwa Israeli atakumana ndi mavuto omese tsupempha kwa Mulungu, Mulungu samawayankha. Amadandaula chilichonse Mulungu samawayankha. Kufikira pamene Yesaya 59 verse 1 adanena kuti Mulungu tungakhale muchilufuula musaganiza kuti ndiye kuti khutu la Yehova logontha kuti asachotse mavuto anuwo kuti sakumva. Ayi, musaganiza dzanja lake lalifupi kuti atakati achotse mavuto alephera. Ayi, koma chimene chavuta zoyipa zanu ndiye zakulekanitsani ndi ndani? Ndi Mulungu. Tikamachita zoyipa ndiye zimatilekanitsa ndi Mulungu. Ndiye timalapa kuti tibwereranenso ndi Mulungu osati kukonzekera mgonero.
choncho mayitanidwe ali pamene pali uthenga wabwino. Mukalalikira uthenga wabwino ndiye kuti anthu mukuwayitana. Simungawayitane anthu afuna ubwera nkuti ayi ndiye kuti mumachita inthano. Choncho tidziwe kuti mayitanidwe amachitika chifukwa chakuti pali uthenga wabwino, osati amachitika chifukwa chokonzekera kudya mgonero. Ayi, tinenenso yapa pa nthawi ya mayitanidwe monga tanenera kuti amatisintha ulaliki, umatisintha ndi umene umatikonza zofuna zathu. Si nthawi yoti pa mayitanidwe munthu osanthula malemba, yang'anani Mateyo, bwerani ku Genesisi, pitani ku Chivumbulutso. Ndiye tifuna tidziwe kuti amene wamvera uthenga wathu ndani, nthawi yake ndi ino, basi nkumabwera kuno. Tikuthandize. Nabwenkalani. Mori mtamalalika maiki kuti kubwera makala. Inanga ini. Hayi niyo kumanjala. Mori mtamalalikira basi ufunefune kuti onjala ubwere apa. Dabira magomeli na ntamayitanidwe. Maiwe basi. Hayi fedi mkwari yangana okazi. Mkwari yangana mbera. Pamayitanidwe. Inde surukana uyangana mkazi kofunika tisu kwa pamayitanidwe. Kulalikira kumasintha wanthu kuti anthuwo adziwe chifuniro cha Mulungu, kuti ngati tili padera sitili pachiyanjano ndi Mulungu tikonzetse zovuta zathuzo. Ndiye zimenezo zimene olalikira amalalikirira. Ngati pali ufuna banja, ayine ni mwana omng'ono, ayine ena bwenkalata, zimenezi nzolengeza zufunika ndithu kumapeto chifukwa izi nzolengeza. Sunganene kuti ayi ine nulapa chimo ndakhala nthawi talosa masongano kuti ichi ncholengeza ichi. Zolengeza nzina ukonzetsa umoyo wathu ndi Mulungu nkhani ya chani? Nkhani. Choncho mayitanidwe alipo chifukwa cha uthenga wabwino. Tisasokonezeke apa. Tese kuti pali gome lina lutere. Luyamba pemphero, uyimbapo nyimbo, ubwera pa ulaliki, ubwera pa mgonero, upanga chopereka, nkutseka chipembedzo, ndiye kumapetoku nkudzafunsa kuti ngati pali wina ofuna ubatizidwa kapena ena afuna kuvomereza tchimo. Funso linganene kuti kodi amene tikuwafunsa awa cholinga chathu chimene tikuwafunsira tifuna nena kuti kodi pa zimene zinalalikidwa pa nthawi imene timapembedza, kodi iwowa olokonzeka kusintha maganizo awo kapena chimene timafuna kutanthauza nchimenecho, kuti pa nthawi imene timapembedza tapemphera, tayimba nyimbo, talalikira, tapereka, tadya mgonero, tachita chopereka, ndiye tatseka chipembedzo. Ndiye kumapetoku nkudzati nthawi ino ya mayitanidwe. Funso lonena kuti mufuna kuti awawa mwafunse kuti auganiza bwanji ndi uthenga umene unalalikidwa pa nthawi imene timapembedza. Ndicho chimene mufuna kudziwa. Ngati nchimenecho ndiye kuti muvomereza kuti pa nthawi imene pamalalikidwa ma Mulungu ndi nthawi imene munthu amatani amayitana. Kodi pamvetsetseka apati? Koma ngati amene tikuwafunsa kumapeto kuti nthawi ino ya mayitanidwe sizutengera kuti pamene olalikira amalalikira sizugwirizana ndi nthawi imene amalalikira, koma watangowafunsa kuti kodi mubatizidwa kapena simbatizidwa, ndiye kuti awa simayitanidwe munjira iliyonse. Chifukwa kukhala ngati kuti
Muntu mwatenga buku lopatulika Baibulo mwapita pa khomo la munthu ndiye nkukangoti fiku takupezani mubatizidwa simbatizidwa munthu akhoza ndikuti zata funso lilubwera bwanji chifukwa chimene chinafunika poyamba munene kuti takupezani hayi takulandirani masukani hayi ubwera kundi uthenga wabwino paja mulungu adatipeza kukhala ochimwa ndiye chifukwa cha uchimo chifukwa mukuona tikuvutika mavuto onsewa abwera manyinjira imoteyotere ndiye chifukwa mulungu adatumiza mwana wake Yesu adatifera cholinga chakuti ife tibwererenso chiyanjano ndi mulungu ndiye mulungu afuna kuti ife tichite motere ndiye tikatha kumulongosolera zimenezo ndiye timafunsa kuti mwamvetsa muliko mungakhaleko mchisankho choti mukhoza kubatizidwa kapenayi tumufunsa chifukwa chani chifukwa kuti ayankheko kuzimene tamutani tamulalikira ndiye tunena kuti kodi amene tiwafunsa kumapeto chipembedzo chitatha tufuna kugwirizanitsa kuti kodi pamene uthenga unalalikidwa pamene timapembedza kodi masinthika bwanji ndiye kuti ngati mayitanidwe abwerabe chifukwa choganizira za ulaliki umene unalalikidwa pa nthawi imene timapembedza ndiye kuti awo luvomera kuti pa nthawi imene pamalalikidwa apa ndi pamene pali mayitanidwe koma ngati mpingowo wangochita chikonzero choti ngakhale apa ndi pamene pali mayitanidwe koma ife tipanga kumapeto chikonzero ichi sichingakhale chiweruzo cha uweruza yawo amene akuchita pa nthawi yoyenerayi chifukwa ichi nchikonzero chabe koma patsimikiza kuti pamene munthu amalalikira ndi pamene amayitana kulalikirako ndiko kuyitana ndiye chifukwa chenuka munjira yotero koma yawa alibe nthawi yoweruza amene achite pa nthawi iyi chifukwa yawa aluchita pa nthawi yoyenera choncho taona kuti mayitanidwe si gawo la nambala 6 muchipembedzo koma ndi chotsatira chotuluka muthenga wabwino tipite kugawana nzeru pa chinthu chomaliza chimene tikukamba za machitidwe ya mgonero wa Ambuye. Mgonero wa Ambuye ulipo m'buku lathu lopatulika Baibulo kuti timvetse mosavuta makamaka pa fundo ya mgonero ndikupatseni mmene Baibulo limaperekera ulamuliro wake pa chipembedzo kuti timvetse mosavuta tidziwepo za ulamuliro wa Baibulo pa nkhani ya chipembedzo. Poyamba tidziwe kuti pa Kolose mutu 3 mu vesi yake ya 17 pali maonena kuti chilichonse mukachichita m'mawu kapena muluchita mu ntchito chitani zonse mu dzina la Yesu ndi kuyamika Atate Mulungu mwa Iye. Maonena kuti ngati muchita chinthu chokera m'mawu kapena muchita mu ntchito chitani mu dzina la Yesu atanthauza kuti tichite zinthuzo malingana nkuti Yesu ndi amene adalamula. Ngati Yesu sanalamule pa chimenecho tisachite sicholondola. Njira yachiwiri pa 2 Timoteyo chapter 1 mu vesi yake ya 13 pali maonena kuti Paulo amamuza Timoteyo amanena kuti gwira chitsanzo cha mawu amoyo amene udawaphunzira kwa ine. Ponena kuti gwira chitsanzo cha mawu amoyo amafuna nena kuti muzichita chinthu chimene chitsanzo chake chilipo m'mawu a Mulungu. Ngati chitsanzo chimenecho m'mawu a Mulungu mulibe simuyenera kuchita. Mumvetsetse pamenepa tichite pokhapokha ngati Yesu adalamula kapena tichite ngati chinthucho chili nacho chitsanzo m'Baibulo lathu. Ndiye funso ndilakuti kodi buku lopatulika Baibulo nkhani ya mgonero yuchokera kuti Yesu ndi amene adalamula ndipo kodi m'Baibulo muli chitsanzo chakachitidwe ka mgonero? Tipite pamene Yesu adalamula tipeze chitsanzo chamene analamulira pa nkhani ya mgonero. Tiwerenge Mateyu 26 vesi yake ya 26 kulekeza vesi yake ya 30. Mateyu 26 vesi yake ya 26 mpaka na vesi ya 30. pa ndime yake ya 26.
Ndipo pamene iwo anali nkudya, Yesu analika mkate nadalitsa naunyema. Ndipo mmene anapatsa ophunzira anati, tengani idyani, ichi ndi thupi langa. Ndipo pamene anatenga chikho anayamika napatsa iwo nanena, mumwere ichi inu nonse, pakuti ichi ndi mwazi wanga wa pangano wothidwa chifukwa cha anthu ambiri kuchotsa machimo. Ndipo ndilera kwa inu, sindidzamwanso chipatso ichi cha mpesa kufikira tsiku limene ndidzamwa chatsopano pamodzi ndi inu mu ufumu wa Atate wanga. Ndipo pamene anayimba nyimbo anatuluka kunka ku phiri la Azitona. Zikomo kwambiri. Kali ya kuimba ndi kusayimba pa mgonero itavuta kuno kwathu ku Malawi. Pali mzungu wina amene anadzakhazikana magome kuno ku Malawi timati Dairo Gilliam. Itativuta nkhani ya mgonero pa nkhani imeneyi tidamufunsa Dairo Gilliam, kuno kwativuta nkhani iyi mungayankhepo bwanji? Ena kuimba nyimbo pa nthawi yodya mgonero, wena sakuimba nyimbo pa nthawi yodya mgonero. Mmene anayankhira Gilliam adayankhula motere, timvetsetse. Sinunena kuti tilenga zimenezo chifukwa mphunzitsi wanu ndine lero pano, koma ndingofuna ndikupatseni zimene anayankha. Adanena kuti yankho langa ndili, muwerenge Mateyu 26, muyambire vesi 26, mulekeze vesi 30, ndiye mudzifunse mafunso yawa. Pa nthawi imene Yesu ndi ophunzira odasonkhana pamodzi, odapanga mgonero, komanso padayimbidwa nyimbo, ndiye mutenge odayimba nyimbo osanadye, B olukudya, C otamaliza kudya. Ndiye mukawerenga Mateyu 26 kuyambira verse 26 kulekeza verse 30, yankho limene mulipeze pamenepo ndiye lolondola. Sinudziwa mukawerenga Mateyu 26 kuyambira verse 26 kulekeza verse 30 kutakhala kuti nkusukulu ndakufunsani kuti padayimbidwa nyimbo A osanadye, B olukudya, C otamaliza kudya, yankho tikhozucho ngapati? Tikhozuzunguza pati? Pa C, chifukwa pamene pawasonyeza kuti odayimba nyimbo otathaurani otathaura. Ndipo ndizoona nthawi imene Yesu anatenga mkate, chimene anapanga ndi pemphero, atagawana mkate kenaka anatenga chipatso cha mpesa, adayamikanso Mulungu. Atatha kuyamika anapatsa ophunzira ndipo damwa. Atamaliza dongosolo la mgonero, pamene amasamuka kuti azibwerera kwawo, adayimba nyimbo nkumapita. Nyimbo iyi sili mbali ya mgonero, mgonero ndi chinthu china, nyimbo so chinthu china. Kuti titsimikize kuti dongosolo ili ndiye la mgonero, tiwerengepo 1 Korinto chapter 11 mu verse yake ya 23 kulekeza verse yake ya 26. Akorinto yamba chapter 11 pa verse yake ya 23. Pa verse 23 akutere, pakuti ine ndinalandira kwa Ambuye chimenenso ndinapereka kwa inu, kuti Ambuye Yesu usiku anaperekedwa anatenga mkate, ndipo mmene adayamika ananyema nati, ili ndi thupi langa kwa inu, chitani ichi chikhale chikumbukiro changa. Kuoneronso chikho chitatha chakudya ndi kuti, chikho ichi ndi pangano latsopano mwazi wanga, chitani ichi nthawi zonse mukamwa chikhale chikumbukiro changa. Pakuti nthawi zonse mukadya mkatewu ndi kumwera chikho, mulalikira imfa ya Ambuye kufikira akadza Iye. Zikomo kwambiri. Paulo ataona kuti Akorinto asokoneza dongosolo la mgonero, adalisokoneza chifukwa chani? Adalisokoneza bwanji? Mmene anzathu Akorinto ankapangira mgonero, amapanga motere. Samachita ngati mmene tikuchitira masiku ano, chifukwa masiku ano amene amakapanga zipangizo za mgonero pa mpingo wathu, pa gome limene timasonkhana, zimachoka kwa munthu mmodzi, ndi amene amakapanga mkate, amabweretsa zipatso za mpesa, amabweretsa ku chalichi.
ndipo aliyense amanyamuka kwawo nkubweruza sonkhana akatakuja mgonero amache zimene zibwere ndi amene obwera nazo uja. Pamene ku Korinto aliyense banja lililonse limadzipezera lokha, mwachitsanzo ngati banja la Chipatikondwe ndiye kuti lipeza zipatso za mpesa ndi mkate zawo, banja la Enesi Banda adzipezera zawo, banja la Chilukuta zawo, aliyense banja lililonse aliyense amakapeza zake. Ndiye ikabwera nthawi ya mgonero chimene chidachitika ku Korinto, aliyense amanchita zofuna. Kwangu ndi chipembedzo muzichamba banja la Chilukuta la ife ticheretu bwa. Ndiye kuti banja la Chipatikondwe la ife tikudye bwino. Uli mgonero wa Ambuye ku Korinto. Ndiye chifukwa chake mmamva kuti tikambira pa vesi la 17 amanena kuti izi nzosayenera pa madyerero achikondi zimene zidachitika ku Korinto. Kotero kuti zipatso za mpesa za ntamama mobzolera maledzera pa mpingo ku Korinto chifukwa cha machitidwe awo amene amachitiramo. Ndiye Paulo amanena kuti muchita urusi mgonero wa Ambuye. Ngakhale nake numuti mudya mgonero, uwo si mgonero wa Ambuye. Chifukwa kachitidwe kaka sikamene Ambuye adayika. Pa vesi ya 23 pa Paulo ndiye wafotokozera kuti machitidwe a mgonero wa Ambuye ndi awa: ine pamene mmapereka kwa inu ndidapereka monga momwe ndidalandira Ambuye, ndidalandira kwa Ambuye pamene amaperekedwa paja. Kwa inu popereka ndidanena kuti Ambuye Yesu anatenga mkate nadalitsa naunyema ndipo anapatsa ophunzira. Ndipo atadya kenaka anatenga chipatso cha mpesa nayamika nati ichi ndi pangano latsopano mwazi wanga, chitani ichi kuti chikhale chikumbukiro changa. Nthawi zonse mukadya mkatewu ndi kumwa chikho mulalikira imfa ya Ambuye kufikira akadza Iye. Pamenepa Paulo polongosola sanakambepo za nyimbo. Chifukwa chani sanakambepo za nyimbo? Chifukwa amafotokozera za dongosolo la mgonero umene Yesu adawupereka kwa ophunzira ake. Ndiye Paulo wangofotokozera za mgonero mmene Akorinto adawapatsira. Maonena kuti lindanani alubwera chifukwa chakuti ku Korintoko zija ndimanena kuti banja la Chilukuta limangokonza kuti ife tidyeratu. Ndiye kuti okudya, ndiye kuti banja la Agondo la ife tikudya bwino. Ndiye kachitidwe kaka kadasokoneza dongosolo la mgonero. Ndiye Paulo amafuna kutanthauza kuti ngakhale tuzipangizo za mgonero mukazipeza nokha, koma mukabwera kuno mudzatumikira lamulo la Ambuye. Ngati mudzatumikira lamulo la Ambuye, yembekezerani kuti nthawi yodya mgonero izikhala imodzi. Osati wina adye nthawi, wina adye nthawi ina, wina adye nthawi ina. Ayi, posonkhanira kudya lindanani. Ndiye pabwerera mawu kuti lindanani. Osadzabwereka mawu yawa nudzawayika pa mayitanidwe, osadzabwereka ayi. Paulo amalongosola mgonero ku Korinto ndiko kumene amauza kuti mgonero mukamadya muzidya nthawi imodzi, osati palake. Choncho tidziwe kuti kuyimba nyimbo pa nthawi yodya mgonero m'Baibulomu mulibe chitsanzo. Ndena amati inde nzoonadi m'Baibulo mulibe, koma kodi lilipo lemba limene lidanena kuti msayimbe? Baibulo likati chitani motere, inu mungochita motero. Kumbukirani kuti pa Levitico chapter 10 ndi pamene Nadabu ndi Abihu moto wachilendo udawapha. Chidawaphetsa nchani? Akuti odabweretsa moto wachilendo. Akamati wachilendo, kodi moto umakhala wachilendo udadzasanduka wachilendo moto chifukwa cha ichi. Ngati Mulungu adanena kuti mukafuna wotcha nsembe moto muzikatenga uko, ngati Mulungu adatero, ndiye iwo wayikakwana nthawi yowotcha nsembe
amanyamu kukatenga moto uko nkudzawo chabwinobwino nkumapita. Ikadzafika nthawi nadzotse nsembe amakatenga moto uko nkubwera nawo nkudzocha nsembe. Ndiyetese tsiku lina amafuna dzotse nsembe kukafika kuja nkona kuti moto kulibe, funso linganene kuti ongatani apa. Yankolonena kuti obwerera nsembe sowocha. Koma kuroki kapo maganizo onena kuti ukoti moto kulibe. Tsono nthawi imeneyi nanga sadangu kuti moto lizikatenga uko. Ntsonga ngaradapitise kuti ukuyayi. Ndiyatikatenga uko. Nadabu ndiyabiwo adazaganiza kuti ngati uko kulibe ngati ntija sadangu kuti muzikatenga uko ngaradapitise kuti ukuyayi. Ndiyatikatenga uko lero. Ndipo ubwera nawo umene uja udawapha. Odakatenga ochilendo osati umene Mulungu adawatani adawauza. Ndetu nena kuti njira yabwino nikungochita malinga ndi mene Mulungu adatani adanenera. Ndipo popeza dongosolo la mkonelo taliwerenga pa Mateyu 26:26 kuti pa mkonelo sonkatuko uko imbayi koma odakhala oluganizirapo za mkonelo khawo. Timalize phunziro lathu mu nthawi iyi. Pali ena sayimba pa mkonelo amayimba pa chopereka. Baibulo likamati magawo asanu, mawu akuti gawo amatanthauza kuti chilichonse chili pa chokha. Ndiye tanthauzo la gawo. Koma wena akuti Baibulo limakamba kuti lizimba pa chopereka. Mdawerenga pati atilemba lake nkukhala lija loti Paulo amati simwachisoni kapena mokakamiza ife Mulungu amakonda opereka mokondwerera. Kodi mwaona? Ati likamapereka lizimba chimene Paulo amanena amangofuna nthauza kuti tizipereka ndi mtima wathu wonse omasuka osakhala upereka mokhumudwayi. Mchimene Paulo amafuna nthauza kuti Mulungu amakonda opereka mokondwera. Nthawi zina mzimayi akhoza ukapempha ufa kwa mzake. Akhozudziwa bwanji kuti mzangayo opereka momasuka. Kaperekedwe kamaonetsa ndithu kuti apa ndola muopereka ndi mtima wonse apa. Komanso makadziwa kuti awaro wamperekera kuti ochimwe nonga dzawanene apa. Umadziwa ndithu. Koma ali kuti atidziwe kuti ali olamu akopereka mokondwera atoziro kamapereka ufapo. Anapereka tokondwa. Upereka mokondwera siko kapoka upereka uyimba ayi. Koma kuti usamapereka mwachisoni. Niperekabe koma ndiwo. Niperekabe koma ndiwo koma kunyumbako. Ukamachita chopereka motero Mulungu sangalandire chopereka chimene choti. Koma upereka ni mtima wonse. Kuti uperekachi chikatumikira ndani? Chikatumikira Mulungu. Choncho gawo lililonse pa magawo asanu lili palokha. Ndi osati silimba pa mkono matizimba pa chopereka. Ayi, gawo lililonse lili palokha. Koma mchipembedzo muli magawo asanu. Mayitanidwe si gawo la nambala 6 ndi zipatso ndi zotsatira zotuluka kuthenga wabwino. Ndiye chifukwa chake anthu amalapa amavomereza akatsutsika ndi uthenga wabwino. Umu ndimene tingamvetsere nkhani yokhudza kapembedzedwe ka muchipangano chatsopano pa magawo asanu. Izi ndi zimene timaphunzirapo mu tsiku la lero. Nukhupa kuti ambiri amene timalapa chifukwa chokonzekera mgonero ndikhupa kuti tiyenera kusinthani. Tiyenera kusintha sitimalapa chifukwa cha mgonero. Nthawi zino mapezera bwera kuchali chikuja mwina kampingo kasauka kwambiri zipatso za mpesa zisowa. Ndiye umarudza lape uyang'ane pa tebulo kona kuti mgonero palibe. Ngati lape nsalape ulere ayi. Ndiye kuti wiki yamawa okasakasaka mpesa ndiye ntsalape uyakufa uli nchimo iwe. Timalapa kuti tivomereze tchimo pamaso pa ndani? Pamaso pa Mulungu. Mulungu adalitso tenga umenewu kusoma mitima yathu. Nthawi iyi
ndi nthawi ya mayitanidwe monga uthenga wabwino walalikidwa. Aliyense amene akudziwa kuti sanachite bwino, amenenso sanabatizidwe, tiyenera kuti tibatizidwe ndithu kuti tiyanjane ndi Mulungu. Osabatizidwa chifukwa cha zifukwa zolakwika, tinaphunzira dzulali. Osabatizidwa chifukwa cha zifukwa zolakwika. Mbatizidwa pokana kuti ankolo aja ongamani mane thandizo. Ayi, koma iweyo ubatizidwa kuti utumikira ndani? Utumikira Mulungu. Tiyenera kuvomereza tchimo kuti tiyanjane ndi ndani? Ndi Mulungu. Ofuna kubatizidwa nthawi yake ndi imeneyi, ofuna kuvomereza tchimo nthawi yake ndi imeneyi. Ndi chimene uthenga wabwino ulalikidwira pa dziko lapansi pano kufikira kubweranso kwa mpulumutsi wathu Yesu Khristu. Alongo kapenanso akazi pa nthawi ya mayitanidwe ino amayima uku, pamene abale kapena amuna amayima uku. Tipempha m'bale wathu atitsogolako. Ife tizimba nyimbo, koma chakuyitanani ndi uthengawu, osati nyimboyi. Osati nyimboyi. Nyimboyi tizimba ndife amene tidapulumuka kale, koma inu wakuyitanani ni uthenga wachani? Uthenga wabwino. Mulungu adalitse tonse. Amen.